Undemico Fernandes Ximenes suku sapatu hodi selu propiñas eskola no responde nesesidade ekonomia kada loron. Rendimentu ne'ebé konsege hetan husi atividade suku sapatu kada loron másimu dólares 20. Moris iha kapitál Dili la fasil atu hetan osan ba sira ne'ebé la iha osan servisu permanente ou kontratu ruma. Sá tan hanesan estudante presiza buka netik osan rahun ruma hodi fasilita moris, molok inan-aman sira buka osan iha foho ou demanda mai. Atu la depende ba inan-aman, Unamico Fernandes Ximenes buka dolar liuhusi suku sapatu iha dalan ninin kapitál Timor-Leste, nune'e bele hetan netik dolar husi maluk sira ne'ebé nia sapatu nakloke ona. Joven ne'ebé orijen husi postu administrativu Laga, munisípiu Baucau ne'e, objetivu mai iha kapitál Dili tanba buka matenek no kontinua estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, nune'e bele atinje mehi iha futuru ne'ebé di'ak hanesan mós sidadaun sira seluk. Hanoin ha'u suku sapatu wainhira ha'u husi ha'u-nia distritu mai iha ne'e ha'u hala'o ha'u-nia estudu. Ne'ebé wainhira hala'o estudu sambil ha'u suku sapatu para hodi suku sapatu hodi atinje ha'u-nia eskola sira-ne'e. Loron ida ha'u suku la barak, mas mais ou menos ha'u suku loron ida tama 20 dólar ou balu. Osan ne'e hodi hala'o, hodi ha'u-nia eskola, hanesan fotokopi ba matéria sira, depois hodi hala'o hanesan be motór ne'ebé ha'u uza hodi enxe ba mina hodi hala'o ha'u-nia eskola. Molok partisipa iha prosesu aprendizajen, Unamico Fernandes prontu uluk iha dalan ninin hodi suku sapatu i sandálias atu hetan netik dolar hodi selu propinas universidade no responde nesesidade ekonomia uma laran. Unamico Fernandes Ximenes la moe suku sapatu iha dalan ninin tanba konsiente katak moris iha mundu la iha buat ida mak gratuita no tenke buka mak hetan. Ha'u buat sira-ne'e ha'u sente la moe tanba buat sira-ne'e hodi ha'u suku tanba wainhira ida nesesidade ba ha'u. Ne'ebé hodi suku sapatu, hodi buat sira-ne'e ha'u hodi hanesan husu de'it ha'u-nia inan-aman mós ladún di'ak, hodi ha'u buka meius oinsá para mós hodi bele suku sapatu hodi bele hala'o ha'u-nia estudu. Hodi Atividade suku sapatu Unamico hala'o dezde ki'ik to'o agora. Atividade suku sapatu Unamico hala'o dezde ki'ik to'o agora. Iha tempu estadu emerjénsia, sidadaun ne'e la hetan rendimentu, maibé oras ne'e hetan rendimentu maske seidauk barak. Ha'u loron ida hanesan tama loron ida par haat, par lima, se loron hanesan rame, hanesan par 10 hanesan ne'e. Ha'u sente estadu emerjénsia foin lalais liubá, hanesan liubá estadu emerjénsia ne'e ha'u sente sapatu ne'e suku tama uitoan, mas agora to'o ohin loron tama estadu emerjénsia sapatu mós hanesan tama uitoan, ladún hanesan uluk. Agora daudaun mós ladún tama, tama be problema, ema hanesan ita haree orsamentu jerál seidauk aprova, ema osan atu sai mós ladún. Unamico Fernandes Ximenes iha maun-alin na'in-hitu, kompostu husi feto na'in-ida no mane na'in-neen. Oras ne'e daudaun, joven ho idade 21 ne'e hela iha Fatuhada, Dili, no hala'o atividade suku sapatu besik iha Estádiu Munisipál Dili. Timóteo Gusmão, Olandino Pacheco, ba RTTL.